Tus no yog kuv tus ex tus tub na. Ob hnub no ib nyuag, hnub no sov ces kuv muab ntxuav, ib nyuag zoo nkauj zog na. Loj tus no, tus no nyuam qaib xwb tab sis mas loj. Tus no raug thaum lub caij no no na ces tuag tas na ces tshuav nws thiab nws tus sister xwb. Tab sis nws niag sister no zoo nkaus li hnub ntej tau niag qe me me aiv ces kuv thiaj teeb zes rau no tab sis ua cas, tab sis ua cas nws ho cia tsis nteg na. Loj tus no, nws kab tias tej thaum tiav los los tej nws yuav luaj nws txiv na. Nws muaj tus brother thiab, tus brother hlob nws thiab. Tab sis tsis yog tib zag, zag no zag nkauj ntxawm kiag. Ib zag ces rau thaum lub zoo nkaus 9 hli no zag ntawd ces me me aiv los cas na. Tus no ces rau thaum lub caij winter, thaum lub tsis nco qab ntawd. Sis qaib rau caij no no ces tuag tas na, zag no tuag tas yuav tshuav nws thiab nws tus sister ntawd xwb zag no. Tshuav tus no, me aiv. Txawj khav kawg, me nyuam qaib xwb, nws nrog nws sister nyob ces nws muaj plhus. Tab sis mas tus no thaum me nws nrog nws niag muam muab nws tom tom ces nws taub hau ntawd to laws lawm, taub hau laws lawm xyov pom tej zaum ntshe kuv lam khaws nws tseg xwb, rau qhov nws txiv laus, nws txiv yog 8 xyoo, nws txiv 8 xyoo ces ntshai tsam lwm hnub tuag ces tsis tau laus, ces tej zaum nws yog tus loj zog ces tej zaum khaws. Nws tau tus brother nyob pem teb thiab, tus brother nyob pem teb kab tias thaj tsam 9 hli, zag xub thawj kuv tso, tib tug niam tib tug txiv ces kuv mam li tso rau zag thib ob. Ces zag no zag thib peb, zag thib peb no rau caij no no tuag tas. Qis qis no tseem plhis tab tom plhis plaub na, cov plaub no mos mos ab tag zog, cov plaub caj dab tej tseem mos na. Hopefully no tam sim muab lub yog 6 phaum tawm na, nws txiv yog 8 phaum 6, tab sis nws tus muam zoo nkaus me me aiv na, nws tus muam tsis loj. Zoo nkauj kawg, loj lawm thiab. Yeej tsis me kiag tus no. Ob lub no loj zog, tseem tsis tau cais na, rau qhov nws nrog nws tus muam nyob xwb, tsis tau cais. Tsis tau pom ntau na, tus nyuam tsis tau qua na, nyuam qaib xwb, ntim ntim xwb tsis tau qua kiag. Nws tus muam xub no nws tseem tais has nws lam khav xwb. Li no na, tsis tau kam xub qaib na. Nws tseem ntshai neeg.